Love is Blind, season 144. Apha ke ngoku sowuvume yonke into uyotsho ku-step 13 ungena sowuvume yonke into uyotsho ku-step 12 singena ku-step 13 ngoku kwaLove is Blind, season 144. Athi only those who are Christ-like in character, only those who are like Christ in character, athi the seal of the living God will be placed upon those only who bear the likeness to Christ in character. Yile character beyisebenza ke kuqala before azothi if you love me keep my commandments. Athi image of Christ in the soul. As wax takes the impression of the seal, so the soul is to take the impression of the Spirit of God and retain the image of Christ. Athi the seal and the commandments. Many will not receive the seal of God because they do not keep his commandments or bear the fruits of righteousness. Siyabona ngokuba kutheni kufuneka yenzela heart surgery, yenzela heart transplant, akuyekisa izinto kuba ngoku usebenza into yoba yohlukana, detach from the world, awungowalapha wena. And ngokuziyeka kwakho ezi zinto so uzi-understand uba uziyekiswa yintoni, azenziwa phayana ekhaya ezulwini. Uqonda uba hayi ke utsho ubone ke ngoku uqonda uba hayi ke zivela iziqhamo ebantwini abahlala. Umntu angakhawulezi ngokuthi nazi ke iziqhamo ndinothando, love, joy, peace, patience, long suffering, what. Hayi masusixelela sizawuxelelwa ngabantu ohlala nabo. Linda sitsho thina. Wena ube uthe yintoni lesile kuthethwa ngayo apha? Kuthiwa what is the seal of the living God, which is placed in the foreheads of his people? It is a mark which angels, but not human eyes can read. For the destroying angel must see this mark of redemption, signature of God's appointment. The Israelites place over their doors a signature of blood to show that they were God's property. So the children of God in this age will bear the signature God has appointed. They will place themselves in harmony with God's holy law. A mark will be placed upon every one of God's people, just as verily as a mark was placed over the doors of the Hebrew dwellings, to preserve the people from the general ruin. God declares, I have given my Sabbath to be a sign between me and them, that they might know that I am the Lord that sanctify them. Go to a passport to the holy city. Only those who receive the seal of the living God will have the passport through the gates of the holy city. But there are many who take upon themselves responsibilities in connection with the work of God, who are not wholehearted believers, and while they remain thus, cannot receive the seal of the living God. They trust in their own righteousness, which the Lord accounts as foolishness. Bakhona ke abazawuthi hayi sesiyayikhonza thina isabatha, not ngale ndlela echazwe ngayo Friday sunset to Saturday sunset. Hayi thina sesiyayigcina imithetho elishumi. Kuthiwe kuqalwa ngenhliziyo, kubonakala i-fruits of the spirit, udetach from the world, and then you can keep the commandments. Zoyi 10 athi u-EGW, the Lord bids you to come up higher, to reach a holier standard. Come up higher, be holy, holier still. Every day we may advance in perfection of Christian character. Aphinde athi about converted Jews, uba amaJuda mosamanye awakayiva ncam lento kaYesu, but azawuthapho mhla ibamba khona. Athi converted Jews are to have an important part to act in the great preparation to be made in the future to receive Christ our Prince. A nation will be born in a day. How? By men whom God has appointed being converted to the truth. There will be seen first the blade,
then the ear, after that the full corn in the ear. The predictions of prophecy will be fulfilled. Asazawubuya amaJuda ngenye imini, ayivumi into kaKristu. Kuzabe kutheni apho? Kulapho kuzabe sekuvela ke ngoku i-mark of the beast. I-mark of the beast will be Sunday law. Njengoba size nayo kuDaniel, saza ne-Roman Empire, yazijika yathi i-Roman Church. USathane usezawuziveza umhlaba lo wonke uba ke nizawundikhonza Sunday. Ongazufuna ukundikhonza Sunday, ozathi ukhonza ngolunye usuku, uzabe engenamsebenzi kalolwesihlanu namgqibelo. Nomuntu uzabe sithi wonke umuntu makamkhonze ngecawe. Kulapho izaba khona ki-mark of the beast according to Revelation 13. Kulapho amaJuda azawuguquka khona kubizawubajikela nabo le system yale matrix. Ithi mabakhonze ngecawe. Bazawuba converted bebaninzi besithi never. Asizukhonza ngecawe, sizawukhonza ngeSabatha. Yiyo le nto kuthiwa a nation will be born in a day. Xa sekufika i-mark of the beast, which is Sunday worship. So senze preparation ukuzofika apho uba ke isezawunyanzelisa, isezawubulalisa into yokukhetha usuku likaThixo nosuku likaSathane. Bazawubulawa aba bakhetha u-7th day Sabbath. Bazawubulawa. Kube kuzaliseka into etshiwo kuDaniel, la great tribulation ekuthiwa engazange yabonwa mntu. Dark Ages sicinga bazazinzima. Kwakuyitrailer nje yemovie. Izaba nzima nyani ke ngoku le. Then kube i-rapture. Sizawuba kwi-tribulation. Then kube i-rapture. Afika azosithatha. And xa ezosithatha, akazufika azonyathela kulo mhlaba omdaka kangaka ongcwele kangaka. Kuthiwa abaninzi bazawulala ngela xesha, abantu abadala nabantwana, kuba bengazuyimela into ezabe isenzeka ngelo xesha. So izulu sizabayeka abangcwele balale. Kushiyeka abantu abatsha behamba nayo bengayibhudi. Athi ke ngoku uzawuthi xa sekebuya, kuzawuvumbuluka the righteous dead emangcwabeni, ajoyine the righteous living. Then sonke we will be caught up to meet him in the sky. Sithe sizawundiza siye kuye, kubuzawusilinda somewhere apha. Akazuthatsha apha. So ungeva ngenye imini kwezi drone ezikwazi ukwenza imihlola, uve uba nanku digital Christ uye wavelwa projectwa in the sky kai mafatsini. Uqonda uYesu ufikile ukuthi hayi uphilise abantu wathini abangakwazi uthetha bayeva. Hayi kuthiwa ukubuya kwakhe uRevelation 1 verse 8 uthi onke amehlo azambona uYesu uyeza esebuqaqawuli. Onke amehlo azambona, kuzawunyikima umhlaba, kuzawuba kwi-earthquake eza kukhupha endlini uye phandle. Onke amehlo azambona kuba sonke sizabe simangala uba kwenzekeni, siyoma phandle sibone uba nansi impinga. Athi i-GW uzawuthi gqi elilifu elimnyama from the east empumalanga. Eli lifu liye likhula, liye libonakala uba li-active eli lifu. Kuye kubonakala uba yinyambalala. Athi that day heaven will be empty because iingilosi zonke zizawube ziphumile zizosilanda. Liye livumbuluka, kukhala ixilongo livuse abafileyo emangcwabeni. Nathi sibe siyiqonda uba nansi i-inauguration yethu. Akuzuba kukho umuntu onewari ye-makeup ne-weave ngezo ntsuku ezo ze-tribulation. Yiyo le nto ndithi abantu ningakhawulezi nibaphosa amatye, kuba ke basekwizinto, baseko-baby stage. Xa sekunzima phaya sibaleka sonke, ngandlela nathizeni sizawube siziyekile into ezininzi, siyazi into bithetha ukuthini. Noba ubuya i-front line, noba ubuya i-mid line or ubuya i-back line, ukhona apha izawuhamba ihambe ikhanye. And iintshutshiso ezi kuthiwa azizufika zonke in all countries ngexesha elinye, kuba kukho o-first world, kukho o-third world. O-first world ke bona are fully automated, izinto zakhona zizawushesha, ii-drone zabo inoba ziyafika yonke indawo. Kube khona ke o-third world abasithi ke siyi-New York yalapha eAfrika.
kube khona amaphondo ke apha isystem zihlala zidown uqonda so i-intensity ye-tribulation might not be the same but izawufika ezindaweni ungothuswa ile nto endiyithethayo ethi sisezawunqunyulwa iintamo ukukhetha ukukhonza ngesabatha nokuthi siya ekhaya ezulwini. Loo nto izawwenza we will meet our creator faster ngoba basibulala enamsebenzi loo nto. Kaloku thina sithenjiswe nge-eternal life and kuthiwa abangazuyilungela loo mini leyo bazawuvunyelwa balale bona kuba abazukwazi. So ungoyiki, ayonto esinoyoyika lena kuba ke sine-eternal life esithenjiswe yona. Ungoyiki, sizawube sikhona siyofanayo guys. Ndithe phayana apho ndandikhethiswe uba ndikhethele ipicala ndathi nasemanzini abilayo ndosala ndindedwa ndilindele uKristu. Nasemlilweni ovuthayo noba ndingafakwa njengooShadrach, Meshach, Abednego. Siyikhethile ngoku siyofanayo siya naye ebhantini ngoku. Asizukoyikiswa kukufa uba hayi sizawufa, vele sizawufa and meet our Savior quicker. No big deal. Yisil ke leyo ke ngoku. The seal of God, which is the seventh day Sabbath, versus the mark of the beast, which is the Sunday worship of Lucifer. Hambo researcher. Uthi ke nihlale nca apha kule pod kaLove is Blind. Of the 10, ningawuphunyuli nix lo OS4. Nihlale nca apha kuye ndizanilanda apho. Ndizonilandela ukuba sihambe siye emsithweni, sihambe siye kwi-banquet, sihambe siye emtshatweni, sihambe siye kwi-inauguration, call it whatever. Kodwa uthi ndizanifumana nihleli apha kule pod kaLove is Blind. 144. Mhlawumbi ke ndifika ke ngoku apha ku-step 13 ndiphinda ndikrwela umgca ke uba ke abebendilandela bendivuyela mhlawumbi bazawuba buhlungu ngoku uba wathetha kakubi kangaka ngento okukhonza ngecawe. It's not your fault. Yi-matrix yalapha emhlabeni. Go and research about it and reposition yourself. Ube kwicala eli-right ngokwenza i-practice ezi-right. Ungaziboni usenza i-practice ze-rituals zecala elirongo zikaSaul Invictus. If you love me, keep my commandments. Uzawuyiva only xa kuqalwe ngentliziyo yasetyenzwa. Le caleni uzayisebenza nawe ecaleni ungabonwa mntu. Eyisebenza wedwa uyijonge on your screen.